Сахам сирэ, халлааным хараҥарар түгэнигэр, үҥэр күүһүм, үрүҥ күнүм эн буолаҕыҥ. Тапталлаах төрөөбүт дойдум, өрөгөйдөөх күҥҥэр биһиги бэлэхпит, түмсүүлээх санаабыт. Сунтаар Саха сирин өрөгөй күнүгэр дьонун түмэ тардан күргүөмүнэн ырыаннан тапталыгар билиннэ, ааттаах, үтүө үллээх дьонун чиэстээтэ. Бука барыгытыттан бу сомоҕолоһон саҥа историяны, саҥа саҕахтары арыйыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Уруккуну кэпсиир быыстапка, тыа хаһаайыстыбатын дьаармарката, улахан кэнсиэр, добун оһуохай, ону кытта Саха сирэ атаҕар турарыгар төһүү күүс буолбут албан ааттаахтарбытыгар сүгүрүү тэрилиннэ. Хунтаар Хочо улуустарыгар Сэбиэскэй былаах олохтооһуҥҥа тыыннарын толугурбут Бээстэлап этэрээтин байыастарын уонна олохтоох милиция сотрудниктарын оҥуор кэлэн турабыт. История баар буоллаҕына инникибит эмиэ кэскиллээх буолуо. Сыл устата Аһаҕас сыр төрүттэммитэ сүүс сылгар аналлаах аһаҕас уруоктар, көрсүһүүлэр тиһигин быспакка бараллар. Арассыыйа ийэлэрэ түмсүү уонна дьахталлар сэбиэттэрэ көҕүлээн, МУП ПТП автобуһунан сылдьан, баҕалаах дьоҥҥо нэһилиэк өйдөбүнньүктэринэн сылдьан дойдубут онобулун кэпсээтилэр. Зинаида Яковлевна мечтата туоллун. Мэлдьи маннык биһи оҕолорбутун курдук атын да оҕолор кэлэн үөрэнниннэр, биллиннэр, көрдүннэр. Холобура мин бу иһиэним иккис үөннэр, бу үһүс үөннэр. Саха дьоно түмсэр өрөгөй күнүгэр Сунтаар нэһилиэгэр хор күрэһэ тэриллэн Сахам сирэ ырыаны 500 киһи толордо. Ырыа өттүнэн былаанан урут иккилии куолас иҥин былааны билигин дьоннор уже холобур социальнайдар биэс куолаһынан ыллыыллар. Ыччат дьон Тимурскай үлэлэри кыайа-хото туталлар, хаалыктаах хаамааччылар 50 буолан хааман үөрүүлээх күнү уруйдаатылар. Ону кытта бүгүн сайа тылларыгар Ангелина Файрушина «Сахам сирэ» диэн ырыата хас да клип буолан сүрэхтэннэ. Сахам сирэ. Мантан киэһэ комсомол пааматынньыгар сүгүрүйүөхпүт, сахалыы былаахтаах, сахалыы таҥастаах, сүүс тимир көлөннөн суолталаах айан тэрийиэхпит уонна ала түүҥҥэ диэри сахалыы ырыа, үҥкүү киэһэтэ тэриллиэҕэ. Төрөөбүт дойдубут Сахам сирэ үүнэ сайда тур. Биһиги дойдубутунан киэн туттабыт. Олус күүскэ таптыыбыт. Мария Кабельяна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.